Tere hommikust kõikidele, kes on koguduse kogunemisele tulnud. Käimas on Riste koguduse jutluste seeria Puhkusele Jeesusega. Mina olen Age Kannumäe, olen olnud Riste koguduse liige rohkem kui 3 aastat ja rõõmustan väga, et saan enda elu elada Jumala tõe valguses ja Jumala isiklikus tundmises. Jagan teile täna mõtteid, mis tunduvad mulle olulised ja aktuaalsed. Usun, et nendes on jumalikku tarkust ja loodan, et need on sinule kõnekad. See on rohkem nagu üks lühikene mõtisklus kui pikk jutlus, aga just nii tundub täna kohane, eriti nende mõtete valguses. Jumal andis inimkonnale midagi ainulaadset. Ta andis inimesele intelligentsuse ehk taibukuse, arukuse, seesuguse teadvuse tasandi, mida pole ühelgi teisel elusolendil. Jumala silmis on arukus hea ja seostatud tihti Jumala tundmisega. Jumala sõna ütleb nii mõndagi, näiteks selle kohta, kuidas arukas inimene käitub ja räägib arukusest kui Jumalale meelepärasest eluviisist. Jumala sõna tõstab arukuse üle tarkuse ja ütleb, et arukus on Jumala tundmises isegi niivõrd hea, et sellest võib kiidelda. Ma loen Jeremiia 9, 22-23. Nõnda ütleb Issand, ärgu kiidelgu tark oma tarkusest, ärgu kiidelgu vägev oma vägevusest, ärgu kiidelgu rikas oma rikkusest, vaid kes kiidleb, kiidelgu sellest, et ta on arukas ja tunneb mind. Et mina olen Issand, kes teeb head, õigust ja õiglust maal, sest seesugused asjad on mu meele järgi, ütleb Issand. See on üks ilus kirjakoht ja ilmselt paneb sind tundma, et tarkus, vägevus ja rikkus pole sugugi nii head kui arukus. Meile on antud küll Jumala poolt ainulaadne võime olla arukad, aga päriselt arukaks saame me siis, kui me teadvustame, mis on arukus ja elame tehes arukaid tegusid. Et olla arukas, on meil vaja lugeda Jumala sõna ja olla temaga teadlikult osaduses palve kaudu. Meil on vaja mäletada Jumala sõna ja Jumala tegusid. Meil on vaja mõtiskleda Jumala sõna ja Jumala tegude üle. Meil on vaja anda enda ajule pidevalt õiget sisendit. Võib-olla sa mõtlesid, et lugeda Jumala sõna kõlab mõistlikult ja palvetamine ka, aga kas mäletamine ja mõtisklemine on üldse niivõrd olulised, et neid siia lisada? Ma loen parasjagu 5. Moosese raamatut ja mulle on silma jäänud, et selles on kohe päris palju kirjakohti, mis õhutavad inimest meelde tuletama ja meeles pidama Jumala tegusid. Näiteks peatükk 5:12. Pea meeles, et sa pead pühitsema hingamispäeva, nõnda nagu Issand, su Jumal on sind käskinud. Või 24:18. Ja tuleta meelde, et sa ise olid ori Egiptuses ja et Issand, su Jumal lunastas sind sealt. Sellepärast ma käsin sind seda teha. Mooses nägi ikka kõvasti vaeva selle rahvaga, et meelde tuletada olulist. Mulle endale tundub, et meie tänapäeva inimesed ei pea sugugi teadma nii palju, nagu meile tundub, et me peaks või võiks. Vaid meie jaoks oleks isegi väärtuslikum väga teraselt mäletada seda kõige olulisemat. Igasugust sisendit on palju rohkem kui kunagi varem. Nii et selle olulise mäletamine
on muutunud päris suureks väljakutseks. Vahest ma olen mõelnud, et Jumalale meelepärases elus tundub palju olulisem ja väärtuslikum teada näiteks peast ühte kirja kohta, millega päriselt kuradile vastu hakata, siis kui on raske. Kui ära kuulata kõik interneti üles laetud jutlused ja raskel hetkel tegelikult mitte viitsida kurega võidelda. On veel üks teema, mis mind on aastaid juba väga kõnetanud ja olen sellele palju mõelnud. See haakub hästi tänase mõttekäigu jätkuks. Selleks teemaks on tehnoloogia arukas kasutamine. Meil on väga palju segajaid, mis varastavad meie ruumi mõelda ja mõtiskleda, mäletada ja meenutada. Teha neid asju, mis on olulised. Tänapäeva inforuumis suunatakse meid eneselegi märkamata keskenduma täiesti ebaolulistele asjadele. Ja kui me ei kasuta teadlikult enda vabu hetki päevast Jumala sõna ja tegude üle mõtisklemiseks, siis me kasutame neid reklaamipakkumiste avamiseks, feedide scrollimiseks ja uudiste pealkirjade lugemiseks. Võid ise mõelda, mida siia nimekirja veel lisaksid. Aga ärge saage valesti aru. Ma ei ole radikaalselt kuidagi tehnoloogia vastu. Olen tänulik sellele. Aga ma usun, et see on üks suur hunnik head ja halba segamini, mida tuleb tõsiselt läbi mõtestada. Tuleb läbi mõtestada see, kuidas saada sealt kätte just see hea. Ilmselt on see valdkond, kus enamus meist tunneb, et on ruumi enesekontrolli arendamiseks. Ja ma usun, et on ülioluline sellega tegeleda. Kui me lähme liiga kaasa sellise nutineti virvarriga, siis me kasutame enda aega väga rumalasti. Ja isegi teaduslikust vaatepunktist jõuame me sinna, et meie aju suudab keskenduda vaevalt lugemisele, rääkimata veel loetu mäletamisest või selle üle mõtisklemisest. Ma julgeks isegi öelda, et internet on väga paljudele ebajumalaks. Ja minu jaoks on hirmutav see, kuidas see jääb kuidagi natukene tähelepanuta ja märkamata. Ja nagu me teame, siis ebajumalad viivad meid väga kiiresti hukatusse. Selles on Jumal üsna konkreetne. Ma loen teile lõpetuseks veel 2 kirja kohta Piiblist, mis on võib-olla sellise helgema varjundiga. Uue testamendi algusest Luuka evangeeliumist 2:16-19. See on Jeesuse sündimisloost ja sellest, mida Maarja suutis teha, olles Jumala imede keskel. Ja nad läksid rutates ja leidsid Maarja ja Joosepi ja lapsukese, kes magas sõimes. Aga nähes teda teatasid nad sõnumist, mis neile oli räägitud selle lapse kohta. Kõik, kes kuulsid, panid seda imeks, mida karjased olid kõnelnud. Ent Maarja jättis kõik need lood meelde ja mõtiskles nende üle oma südames. Samas peatükis veidi hiljem on kirjakoht 2:51. Jeesus läks koos nendega ja tuli Naatsaretti ning oli neile alla heitlik. Ent tema ema hoidis kõik need lood oma südames alal. Kas pole mitte ilus? Need on vaid mõned mõttekäigud, mis on minu mõeldud ja öeldud ja millest tundub Jumala sõna valgel vähemalt terake tõtt.
võta nende sabast kinni, kutsu Jumal appi ja mõtle mõnda nendest edasi nii, et need saavad sinu omaks. Et need saavad isiklikeks mõttekäikudeks ja arukateks tegudeks, mis muudavad sinu elu. Tee enda elus puhastust, et oluline mahuks sinu südamesse ja ebaoluline ei pisendaks või isegi hävitaks seda. Mõtle täna näiteks selle peale, kui palju sa päriselt peast Jumala sõna mäletad ja mis on need olulised kirjakohad, mida sa tahad alati mäletada. Mõtle näiteks sellele, mis võiks olla üks praktiline väike rutiinne tegevus, mis aitab sinu aega targemini kasutada. Mõtle näiteks sellele, mis on need segajad, mis takistavad sinu vabasid hetki kasutamast Jumala sõna lugemisele, palvetamisele, loetu meenutamisele ja elu üle mõtisklemisele.